Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Lexusa UX-a. Lexus UX to najmniejszy crossover od Japończyków, którego nazwa modelu pochodzi od słów urban crossover, czyli miejski crossover. I faktycznie wygląda bardzo miejsko, tak miejsko, że gdyby nie te czarne plastikowe nadkola, to można by pomyśleć, że mamy do czynienia ze zwykłym hatchbackiem. Samochód ma 16-cm prześwit, czyli też tak naprawdę o 3-4 cm więcej niż przeciętny hatchback. Ale do miasta to raczej wystarczy. Aha, i te plastikowe nadkola mogą być w kolorze nadwozia i wtedy w ogóle auto prezentuje się jak hatchback. I moja odmiana jest to wersja po faceliftingu, co akurat jest bardzo trudne do odgadnięcia z zewnątrz. Różnice są naprawdę drobne i w zasadzie ciężko powiedzieć, która wersja wygląda świeżej. Zresztą popatrzcie sami. Mała różnica, prawda? UX, podobnie jak inne modele Lexusa, ma mocno ostre kształty, które mogą się podobać. Jest taki jakby pociosany siekierą, czy tam samurajskim mieczem, wszak to jest auto z Japonii. A ja testuję odmianę F-Sport, czyli tą, która wygląda najbardziej sportowo. Chociaż tutaj też różnice nie są spektakularne. Jest inny przedni zderzak z dodatkowymi pionowymi atrapami wlotów powietrza oraz delikatnie inny zderzak z tyłu z taką małą dokładką na dole. F-Sport ma też o 1 cal większe koła w serii, czyli mamy 18 cali. Czyli nawet w podstawie Lexus UX wygląda dobrze. Dobrze też wyglądają światła, gdzie z przodu mają taki charakterystyczny zakrzywiony kształt, a z tyłu przechodzą przez całą szerokość. Ładnie to się prezentuje w nocy. Szkoda tylko, że w nocy automatyczne przełączanie pomiędzy światłami drogowymi i mijania trwa zbyt długo i często oślepia kierowców. Pora więc na wymiary. Auto ma 4495 mm długości, 1540 wysokości oraz 1840 mm szerokości. UX nie jest więc taki mały i jest tylko o 5 mm krótszy niż BMW X1, czego niestety nie widać po bagażniku. Ale najpierw ponarzekam na otwieranie. Otóż, żeby otworzyć bagażnik, trzeba najpierw otworzyć samochód, a dopiero potem można otworzyć bagażnik. Dziwne, bo chyba w każdej innej marce, poza właśnie Toyotą i Lexusem, bagażnik można otworzyć od razu, nawet jak auto jest zamknięte. No ale może się czepiam. Czepianiem na pewno nie jest bardzo mały bagażnik, który ma zaledwie 320 litrów. W porównaniu do wspomnianego wcześniej BMW X1, którego kufer ma pojemność 500 litrów, no to jest przepotężna różnica. Gdybym nie testował hybrydy, to bagażnik miałby tylko 14 litrów więcej, czyli 334 litry. Wciąż bardzo mało. Kufer ma drugie dno, które jest dość wąskie, a pod spodem mamy miejsce na koło dojazdowe lub zestaw naprawczy i klucze. W bagażniku znalazłem też haczyki na zakupy oraz gniazdo pod zapalniczkę. Miło, że po złożeniu oparć mamy płaską podłogę. A, i jeszcze wracając do bagażnika, to raz miałem sytuację, że bagażnik nie chciał się otworzyć. Klikałem z pilota, klikałem ręką, klikałem z kabiny, no nie reagowało. Musiałem odpalić auto, zgasić auto i dopiero wtedy zaczęło działać otwieranie klapy. Dziwne. Wskakujemy więc na tył. Otwór jest dość wąski, ale po zajęciu miejsca okazuje się, że mieszczę się, a mam 186 cm wzrostu. Co prawda, mam dosłownie kilka centymetrów wolnej przestrzeni na nogi, jak i na głowę, ale się mieszczę. Poza tym mamy podłokietnik z 2 miejscami na poje, oddzielne nawiewy, złącza, a także i gazetownik, ale tylko jeden w fotelu pasażera. A fotele u mnie są regulowane manualnie, ale w opcji mogą być w pełni regulowane elektrycznie. Ba, nawet kolumna kierownicy może być regulowana elektrycznie, co w tej klasie jest chyba ewenementem. Szkoda tylko, że kolumna, nawet w najwyższym położeniu, powodowała, że kolanem ciągle w nią uderzałem. No z przodu jest dość ciasno. Pora więc na deskę rozdzielczą, która po lifcie dostała 2 zauważalne zmiany. Pierwsza to ekran, który mocno urósł, ale do góry i dostał nowy system multimedialny, a druga to zniknął touchpad do obsługi właśnie tych multimediów.
Czyli zmiany, no takie sobie, bo akurat ekran aż tak wystający nad deskę średnio mi się podoba, ale za to nowy system jest prostszy w obsłudze. I to jest jedno z niewielu aut, gdzie cieszę się, że ekran obsługujemy za pomocą dotyku, a nie za pomocą tego touchpada, bo ja go używać po prostu nie lubiłem i nie umiałem. Ale spokojnie, wciąż mamy fizyczne przyciski od klimatyzacji czy audio. To zostało po staremu. Zresztą, po staremu są też te niektóre przyciski, które chyba pamiętają lata 90. W ogóle deska rozdzielcza, pomimo faceliftingu, nie wygląda bardzo nowocześnie. Nie można też powiedzieć, że jest stara, jest po prostu taka lexusowa. Lexusowe są też zegary, które mają świetne motywy, fajne animacje, są czytelne, ale też na przykład ta czcionka tutaj po lewej stronie wygląda już nieco staro. Genialnym detalem wnętrza UX-a są dwa wystające nad zegarami pokrętła od zmiany trybów jazdy i wyłączenia trakcji. I te pokrętła to nawiązanie do fenomenalnego Lexusa LFA, do którego link do testu macie teraz w prawym górnym rogu. Polecam dźwięk tej V10 w LFA. A i wracając jeszcze do zegarów, to zdecydowanie bardziej wolę takie czytelne i momentami może i archaiczne, niż kosmiczne jak przykładowo we wspomnianym wcześniej BMW X1. Miło też, że jest fizyczny okrąg oraz fizyczne wskazówki od paliwa czy temperatury. W ogóle obsługa jest bardzo intuicyjna, to mi się podoba. Multimedia, tak jak mówiłem, są nowe, chociaż to chyba nie jest szczyt możliwości Japończyków. Na szczęście wszystko działa w miarę szybko i sprawnie, chociaż ja miałem problem, żeby podłączyć Android Auto i Apple CarPlay. I ja miałem 8-calowy ekran, ale w opcji można mieć jeszcze większy, bo 12,3 calowy. Jeśli chodzi o materiały, to te są niezłe, chociaż nie wiem po co producent dał na rączki do drzwi Piano Black. No to jest klasycznie złe. Ale tak, to nie ma się do czego przyczepić. To jeszcze rzućmy okiem na schowki, a potem sprawdzamy, co się kryje pod maską. A pod maską różnic w stosunku do wersji przedliftowej w zasadzie nie ma. Wciąż do wyboru mamy dwie wersje spalinowe i jedną elektryczną. Spalinowe to zwykła benzyna UX200, czyli 2-litrowa wolnosąca benzyna o mocy 173 koni oraz drugi benzyniak to UX250H, czyli hybryda, oparta też o 2-litrową wolnosącą benzynę, ale o mocy 152 koni, do której dorzucono jeden lub dwa silniki elektryczne. Jeden silnik elektryczny ma wersja z napędem na przód i ten silnik ma wtedy 109 koni, co łącznie daje nam 184 konie. A wersja z dwoma silnikami elektrycznymi ma ten sam silnik elektryczny z przodu, też o mocy 109 koni oraz dodatkowo na tylnej osi mamy silnik o mocy aż 7 koni. I łącznie taki zestaw też ma 184 konie. I wtedy mamy coś jakby taki napęd na 4 koła. Mówię coś, bo auto nie ma wału, który łączy osie, a 7 koni mechanicznych nie jest w stanie wyciągnąć auta o masie ponad 1600 kg w sytuacji, gdzie przednia oś straci przyczepność. Ale tego Wam nie pokażę, bo ja mam wersję z przednim napędem. Czyli mam 184 konie, przedni napęd i do tego bezstopniową skrzynię CVT. Silnik odpala się zazwyczaj bezszelestnie na samym elektryku, a dopiero po chwili dołącza się silnik spalinowy. I ten silnik początkowo włącza się i wchodzi na niemal 1500 obrotów i tak przez pewien czas trzyma go, doładowując w tym czasie baterię w silniku elektrycznym. Trzeba się do tego przyzwyczaić, bo początkowo w kabinie wydaje się, że jest nieco za głośno, ale dość szybko przestajemy na to zwracać uwagę. A wracając do silnika i osiągów, to w teorii 184 konie powinno oznaczać 8,5 sekundy do setki. I co ciekawe, wersja z tym 4x4 robi setkę w 8,7 sekundy, czyli wolniej, ale to dlatego, że jest o 60 kg cięższa. Pora więc na pomiar.
Wynik to 8,4 sekundy. I co ciekawe, jest to wynik w każdym trybie jazdy. Nie ma znaczenia, czy jest to eko, normal czy sport. Zawsze ruszając tak jak ja, czyli z hamulca, wynik to 8,4 sekundy. No ale tak się nie powinno ruszać, więc zrobiłem też pomiar bez tego. Tutaj wynik to 8,6 sekundy i też w każdym trybie to samo. I taki sam czas też był, jak zmieniałem skrzynię w tryb sport, wtedy mamy symulowane sportowe biegi. I to jest zabawne, bo możemy się bawić biegami podczas jazdy i poza poziomem głośności jednostki nic innego się nie dzieje. Tak, auto wyje podczas przyspieszenia, ale jest to odgłos tylko jak przyspieszamy z butem w podłodze. Czyli nie trwa to w trasie zbyt długo i da się do tego przyzwyczaić. W sumie w mieście też. I tu też trzeba powiedzieć o jednej z najważniejszych, poza materiałami i wykonaniem, różnic Lexusa w stosunku do Toyoty. Lexus zna słowo wyciszenie i auto naprawdę jest wyciszone. Może nie rewelacyjnie, ale do tych 130-140 km/h da się podróżować i w miarę normalnie rozmawiać w kabinie. Z miejsca w mieście jest super, nie jeden się może zdziwić, ale i w trasie powyżej 120-130 km/h auto bardzo ładnie przyspiesza. Brawo. Aha, i prędkość maksymalna to 177 km/h. Powiecie, że mało, ale może i to dobrze. Mam znajomego, który ma UX-a 250h i to auto, lecąc z prędkością maksymalną, pali około 19-20 litrów, czyli bak paliwa starcza na jakieś 200 km, bo bak ma pojemność 43 litrów. No ale to jest hybryda i każdy wie, że to auto pali mało, ale w mieście, w trasie niekoniecznie. I tak też jest faktycznie w przypadku UX-a, który mi w mieście palił około 6 litrów. Jak jeździłem spokojnie, to było 5,5 litra, a jak trochę się wściekałem, to było 6,5, no czasem i 7 litrów. W trasie 7 litrów miałem przy 120 na godzinę, a przy 140 było to już 9. Jadąc ciągle 100 na godzinę, schodziłem poniżej 6 litrów. Czyli w mieście, no jest bardzo ładnie, a w trasie, no już tak bardzo ładnie nie jest, bym powiedział, że jest słabo. No i niestety, tak jak mówiłem, bak ma zaledwie 43 litry. Co więcej, w mieście rezerwa zapaliła mi się dopiero w momencie, jak miałem 28 km zasięgu, a po zatankowaniu pod korek pistolet odbił po wlaniu 33 litrów. Udało mi się jeszcze dolać 2 litry i zaczęło już paliwo się przelewać. A ten dźwięk zna pewnie każdy właściciel hybrydowej Toyoty czy Lexusa. Czyli odgłos jazdy na samym silniku elektrycznym. I co ciekawe, UX 250h ma taką opcję i możemy wymusić jazdę na samym elektryku, ale chyba nie więcej niż 2, no może 3 km, co i tak jest dużo jak na zwykłą klasyczną hybrydę. UX bardzo miło zaskoczył mnie prowadzeniem, bo prowadzi się pewnie i dość sztywno, co akurat ja lubię. Nie jest twardo, tylko tak sprężyście, no podoba mi się. Auto ma niestety tendencję do wychodzenia przodem, czyli podsterowności, ale w przednionapędówkach to raczej normalne. Sprawdźmy więc, czy ceny też są normalne. Podstawowy Lexus UX200 o mocy 173 koni kosztuje minimum 155 tysięcy złotych. Odmiana hybrydowa o mocy 184 koni i z napędem naprzód to wydatek 171 tysięcy złotych. Najtańsza wersja 4x4 kosztuje 205 tysięcy złotych, czyli jest o 10 tysięcy złotych droższa niż to samo wyposażenie z przednim napędem. Mój egzemplarz to poziom F-Sport Design i on startuje od 213 tysięcy złotych. I są to ceny katalogowe,
bo obecnie są dość duże promocje i można UX-a kupić z rabatem nawet do 33 tysięcy złotych. I w promocji to jest dobra oferta, bo poza nią no już niekoniecznie. Konkurencja potrafi kosztować naprawdę niewiele więcej, a oferuje znacznie mocniejsze silniki i przede wszystkim oferuje więcej przestrzeni, zwłaszcza w bagażniku. Konkurencja ma też do wyboru diesle, większe prześwity oraz klasyczne napędy 4x4. Ale znowu Lexus ma przewagę w postaci świetnej, klasycznej hybrydy, która jest znana ze swojej niezawodności i to przyciąga klientów. Tego nie ma nikt z konkurencji. Tak samo jak i te wnętrza, które dla jednych są toporne i wyglądają staroświecko, ale z drugiej strony są proste, łatwe w obsłudze i z dobrych materiałów. I wydają się bardzo trwałe. I tak naprawdę to są główne zalety i przewaga UX-a nad konkurencją, czyli niezawodna, oszczędna hybryda w mieście i proste wnętrze. A jak Was nie stać na Lexusa UX-a, to możecie kupić Toyotę CHR, która jest tym samym autem, z tym samym silnikiem, a kosztuje około 22 tysięcy złotych mniej i jest szybsza, mniej pali i ma nieco większy bagażnik. Jest też gorzej wykonana, ma słabsze materiały i dużo gorsze wyciszenie. No i prestiż na dzielnicy jest inny. Lexus to Lexus. Cześć!